الحمد لله وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. فاللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Веза а, сийлахь а хилла волчу Дала доссийна хилла долу хӀара дин, иза Делан хьакъ лайне лардайта, иштта адамашка вовшийн юкъахь долу хьакъ лардайта доссийна ду иза. Ткъа Делан хьакъ, оцу Далла вай муьтӀахь долуш, оцу Далла бохург дар, Цунна лолалла дар ду иза. Ткъа адамийн хьакъ вовшийн юкъахь, вовшийн дика хилар, хаза хилла долу гӀиллакхаца вовшийн хилар оцу юкъа доьду. ТӀаккха веза а, сийлахь а хилла волчу Дала Шен халкъ юкъа цхьа боккха болх бу боссийнарг, иза Цуьнан ниӀматах, Цуьнан диканах цхьа дика ду. Элчано ма-аллара, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: خلق الله 100 رحمة، فوضع واحدة بين خلقه وخبأ عنده 100 إلا واحدة. Лекха а, сийлахь а хилла волчу Дала къинхетаман 100 дакъа ду кхоьллина, халкъа юкъа Ша кхоьллина долу оцу 100 дакъанах цхьа дакъа диллина Дала, 99 и Шен гергахь битина Дала. И Делан 100 дакъа къинхетам, веза а, сийлахь ву Иза, оцу 100 дакъа къинхетамах цхьа дакъа халкъа юкъа доссийна Дала, Шен къинхетам беш. Иштта и дисина долу 99 дакъа къинхетаме кхана догӀу долчу къематдийнахь бусалбачу нахах бен болу къинхетам бу иза. ТӀаккха оцу къинхетамах, оцунах дерг веза а, сийлахь а хилла волчу Дала Шен сийлахь долу Къуръан чу даладо: فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. Боху Дала, веза а, сийлахь а ву Иза. ТӀаккха Дала Ша дина долу дика Шен пайхамаршна, Шен гергарчу нахана, тӀаккха цаьргахь долу Ша царна дина долу дика хьахочехь, къинхетам хьахабо, тӀаккха Муса-пайхамар а, цуьнца ЮшаӀ-пайхамар а. И шиъ а Хидар-пайхамара тӀекхочучу хенахь, хьоьлла халкъа юкъахь хьехам беш Муса-пайхамар волчу хенахь халкъа юкъал цхьамма хотту, хьоьлла дика хууш лаьтта букъа тӀехь цхьа а вуй олий, ткъа Муса-пайхамар олу, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, ша Дала ваийтина пайхамар волу дела, элча а волу дела, шена тӀедуссуш Таврат а долу дела, юкъарло дуьйцуш Жабраил-малик доцуш Дела шега вистхуьлуш волу дела, шелла а дика хууш верг вац олу цо, делахь Дала ву хьуна, оха тхайн гергара Ӏилма а делла аьлла, билгалваьккхина ву Хидар-пайхамар. Оцу Хидар-пайхамарна тхуна гергара Ӏилма а делла аьлла Дала олучу хенахь оццул а хьалха даьккхинарг хӀун ду? Къинхетам. Оха цунах къинхетам бира хьуна, тхайн гергара Ӏилма а делира хьуна. ТӀаккха и къинхетам пайхамаршна луш хилла долчу диканах дика ду иза. ТӀаккха иштта веза а, сийлахь а волчу Дала кхечанхьа боху, أستعيذ بالله: ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة. ТӀаккха цул тӀаьхьа ийман диллина а волуш, Дела цхьаъ вина, элча бакъ вина, бусалба аьлла, бусалба дин леладарехь, ийманехь а волуш, вовшийн собарца весет деш а болуш, вовшийн къинхетаме хиларца весет деш а берш. Уьш декъала хилла, церан куцаш дагардечохь билгалдаьккхина ду веза а, сийлахь а хилла волчу Дала. ТӀаккха иштта элчано Дала ша къинхетам бахара терра маьрша витийла иза, ша волчу веана хилла волу аренца Ӏаш волу Ӏарбочо, цуьнгахь къинхетам ца хилар шена гучудаьлча, цунна дог дакъадалар хилар и ма къинхетамах. Иза а шена гучудаьлча цо хӀун аьлла: «أو أملك لك أن نزع الله من قلبك الرحمة؟» Дала хьан даг чуьра къинхетам дӀаэцна хилча, ша хӀун дийр ду хьуна аьлла. ТӀаккха иштта веза а, сийлахь а хилла волчу Дала шен лайна дика болх бан лиъча, Дала даг чу къинхетам боссабо. Боху Дала, أستعيذ بالله: «هو الذي أنزل السكينة». И Дела ву иза, шен лайн дегнаш чу паргӀато йоссийнарг. Эццахь бохург, Ибн Ӏаббаса бохург, къинхетам боссийнарг бу аьлла маьӀна дина цуьнан. Шен лайна, шен лайшна даг чу къинхетам боссийнарг и Дела ву аьлла. «في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم». Дала шен къинхетам боссийра ийман охӀлун даг чу, шайгахь болу долчу ийманах кхин ийман цаьрга совдаккха, Делах тешарехь кхин уьш совбаха аьлла, Дала йина, веза а, сийлахь а хилла волчу Дала. Ткъа элчанна асхьабаш, церан куцаш хьахочехь, церан сифаташ хьахочехь, веза а, сийлахь а хилла волчу Дала мича хӀуманца хастийна уьш? Боху Дала, أستعيذ بالله: «محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم». Мухьаммад Делан геланча ву иза, Дала ша къинхетам бахка терра маьрша витийла иза. Цуьнца ийманехь нисбелларш керстанашца шога бу, вовшийн къинхетаме бу. Вовшийн къинхетаме бу. Бусулба нахехь вовшийн къинхетаме хилар. Иза куцех уггара дика куц ду иза, Дала хьан даг чу къинхетам буьллуш хилчи, эцу къинхетаман Далла хастам бина ца валлала доккха ниӀмат ду, тӀаккха «أذلة على المؤمنين» аьлла кхечанхьа далийна, Ибн Ӏаббаса боху, Дела реза хуьлда цунна, «يعني بالذلة الرحمة». Ийман охӀлунца охьатаьӀна бара уьш боху, эццахь къинхетаме бара уьш аьлла, маьӀна ду Ибн Ӏаббаса даьккхинарг. Элчано боху, Делера салам маршалла хуьлда цунна: «الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء». Къинхетаме болчарах къинхетаме хилла волчу Дала къинхетам бийр бу. Лаьтта букъа тӀехь болчарах къинхетам белаш, стигалахь волчо къинхетам бийр бу шух аьлла, Элчано далийна, Делера салам маршалла хуьлда цунна. Иштта Элчано, Делера салам маршалла хуьлда цунна, Дала до шен дашехь: оцу ялсамане чугӀон болчеран дакъош ша дагардечехь: «وأهل الجنة ثلاثة». Ялсамане охӀлунах долу дакъошах кхо дакъа: «ذو سلطان مقسط متصدق موفق». Нийсо еш хилла волу куьйгалхо, куьйган комаьрша а волуш, Делера, Дала шегара кхетам белла а волуш, оцу хӀуманна тӀехь чекхвала. «ورجل رحيم رقيق القلب لكل ذي قربى ومسلم». Иштта къонах вур ву оцу ялсамани чу къинхетаме волуш, къахетар долуш, къахетар дакъа а долуш, массо а шен гергарчунна а, массо а бусулбанах къахетар долуш. «وعفيف متعفف ذو عيال». Дуккха а чохь доьзал а болуш, дуккха а чохь доьзал а болуш. Царна оьшург шен ницкъ ма-кхоччу лелош а волуш, хилийта а гӀерта къахьоьгуш а волуш, нахе долчуьнга са а ца туьйсуш, я нахе сагӀа а ца доьхуш. Иштта ялсамане гӀун болчу дакъошах и кхо дакъа хьахийна. Эццехь вайна билгалдоккхуш дерг хӀун ду? Къинхетаме. Къинхетаме дакъа хилар. Дала, тӀаккха дегнаш, къинхетам чуьра дӀабаьлла хилла болу дегнаш, оцеран хьокъехь хьахочу хенахь хӀун боху? أستعيذ بالله: «ثم قست قلوبكم من بعد ذلك». Цул тӀаьхьа шун дегнаш дакъаделира. Дакъа мича хӀуманах делла уьш? Къинхетамах. Имам БагӀавис до цунах маьӀна: «أي يبست وجفت». Дакъаделира уьш, чӀагӀделира уьш. «وجفاف القلب خروج الرحمة واللين منه». Дог дакъадалар хӀун ду аьлча, оцу даг чуьра къинхетам дӀабалар, кӀедалла а дӀаялар, кӀеда-марзалла а дӀаялар. Тахана вайна юкъахь, вай дахарца, дахкарца, Ӏарца, дахарца, чохь, некъахь, урамехь, юьртахь, мичча вахча а, балхахь, некъахь, новкъахь, къинхетаме хилар вовшийн. Вай вовшийн къинхетаме хилчи, Дала вайх беш болу къинхетам совбоккхур болуш бу. И къинхетам вай даг чуьра дӀабаьлчи, тӀаккха элчано ма-аллара, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «لا تنزع الرحمة إلا من شقي». Дакъазвала хьехначун чуьра, даг чуьра бен Дала къинхетам дӀабоккхур бац, дакъазвала. Кхераме хӀума ду иза. Шен даг чуьра къинхетам Дала дӀабаккхаш хилчи, ша дакъазвала хьехна дера баьккхина аьлла, оцунах кхоьруш хила веза, шен даг чу мелла а къинхетаме хилийта деза, къинхетам Деле боьхуш хила веза, шен даг чохь къинхетаме дог дузийта, оцу къинхетамах са а даккха, оцунна Деле доьхуш, хьасталуш хила веза. «لا يرحم الله من لا يرحم الناس», аьлла элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Дала къинхетам бийр бац нахах къинхетам ца бечух. Хьайх хьо къинхетам бан лууш валахь, нахах къинхетаме хила веза хьо. Оцу нахах хьо къинхетам беш валахь, Дала хьох къинхетам бийр бу. Амма бакъду, оцу нахах хьо къинхетаме вацахь, Дела хьоьца къинхетаме хир вац аьлла, Дала ду элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна. Элча, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, цо шен дашехь къинхетаме верг, къинхетаме хила волчу Дала къинхетам шен бийр бу боху, тӀаккха иштта веза а, сийлахь а хила волчу Дала къинхетам барехь, уггар хьалха хьайн деца, ненаца муха хила веза аьлла далоча, أستعيذ بالله: «واخفض لهما جناح الذل من الرحمة», боху хӀора доьзалхочуьнга, хьо охьатаьӀа хьаставелла, тӀам хьайн бижийна хилалахь къинхетаме хиларца. Оцу хьайн деца, ненаца къинхетаме хила боху Дала. ТӀаккха кхечанхьа хӀун боху? Уггара доьзалехь диканиг мила ву аьлча, шен дех-ненах къинхетаме сов верг ву. Муса-пайхамар, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, оцу Хидар-пайхамар тӀекхаьчча, Делера салам-маршалла цунна а хилла, шена хьайна делла Дала деллачу Ӏилманах Ӏамадан, со хьайна тӀаьхьаваза пурба лой аьлча, хьан собар тоьар дац шеца чекхвала аьлла. ХӀунда аьлча шена делла Ӏилма хьуна ца делла. Шена деллачу Ӏилманца ша цхьа хӀума дича, и хьайна делла доцу дера, ахь цуьнца инкарло йийр ю, хьо собаре хир вац аьлла. Дала пурба лахь, собаре чекхвер вара аьлла, цунна тӀехӀоьттина долу кхо хӀума, оцу кхаа хӀуманах цхьа хӀума хӀун дара аьлча, хил дехьа а ваьлла, шен дӀавоьдучу хенахь, цхьа бераш кхиъна даьлла, бераш ловзуш долуш, иза юкъахь уггара бӀаьрг тӀехӀуттуш хаза тайна цхьа кӀант кхиъна ваьлла волу, дӀа тӀекхетта, ворта кагйина вийна. Юха и бахьана дуьйцучу хенахь, шаьш и вовшах валале, Муса-пайхамарна оцу Хидар-пайхамар дуьйцучу хенахь, Дала, веза а, сийлахь ву иза, Къуръан чохь билгалдоккху и бахьана. أستعيذ بالله: «فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما». Веза а, сийлахь волчу Далла лиира и кӀант хийца а хийцина, цул диканиг шен деца-ненаца къинхетаме верг, оцу дена-нанна волу. И да-нана чӀогӀа ийманча хилла, и кӀант чӀогӀа ийманча воцуш, дена-ненан аьлларехь воцуш, и кӀант бахьана долуш и да-нана дакъаздаха герга хиларна, Дала оцу дех-ненах къинхетам а бина, и доьзалхо дӀа а эцна, цуьнан меттана кхин къинхетаме верг велла. Тафсир Ӏилманехь боху, цул тӀаьхьа оцунах дуккха а пайхамарш схьа а бевлира аьлла. Оцу деца-ненаца къинхетаме сов верг оцу да-нанна диканиг и ву. ТӀаккха элчано ма-аллара, Делера салам-маршалла хуьлда цунна: «ترى المؤمنين في تراحمهم وتوادهم وتعاطفهم كمثل الجسد إذا اشتكى منه عضو تداعى له سائر الجسد بالسهر والحمى». Ийманчу болчеран масал муха ду аьлча, вовшийн къинхетам барца, къинхетаме хиларехь, вовшийн безарехь, вовшийн къахетарехь цхьа дегӀ санна бу уьш. Оцу дегӀан меже муьлхарг лазъяьлча, бус ца хиллалц, набарца су а ца беш, дагаро датта а доцуш ца хуьлуьйтуш долу и дегӀ, оцу лозуш йолу межена сагатдеш. Иштта ийманчу берш, вовшийн къинхетам барехь, вовшийн безарехь, вовшийн къахетарехь, дог лазарехь иштта хила беза боху, цхьа дегӀ санна. Шен меже лазъяьлча, бус ца хилаза наб ца еш, дагаро датта а доцуш, оцу дегӀо муха сагатдо оцу межена. Иштта мила валахь бусалба, малхбалехь валахь, малхбузехь валахь, къилбаседанехь валахь, къилбехьа валахь, башхалла яц, бусалба и бусалба. Оцунах дог лозуш, къа а хеташ, къинхетам беш вай дегнаш дацахь, тӀаккха элчано ма-аллара, дакъаза вала хьехначунна Дала къинхетам даг чуьра дӀаоьцу аьлла. Цунна тахана сов тӀех, хӀо тӀехь тидам байта, тидо яйта, вайга само яйта. «فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين», боху Дала, бакъ ву Дела шен дашехь, хьахаделахь, карладаккхалахь, хьехам белахь Делан дашца, элчан дашца, Делах тешаш волчо цунах пайда бийр бу боху. Вай мелла а вовшийн къинхетам, къинхетамехь сов вала де дийне мел дели, сов валийта а, сов вала бахьана вайга леладайта а. Къизалла, тӀаккха шогалла, тӀаккха дог дакъадалар, оцунах вай лардалийта, Дела реза волчу сифаташка вай кхиийта, вай декъалдан, декъалдан кхоьллина ву, вай кхоьллина хила волу, къинхетаме хила волу Дела. Цунна оцу Деле деха а доьхуш, къинхетаме дакъа вай даг чуьра дӀа ца даккхар, хӀунда аьлча и доккха ниӀмат ду Дала шех тешчарна делла. Цу веза сийлахь хила волчу Дала къинхетамехь, вовшийн къахетарехь, вовшийн дог лазарехь, вовшийн дезарехь, дашарехь сов дохийла, де дийне мел дели а, дӀадуьйцург хезачух, хезачух пайда эцаш дойла, берриге а бусалба нах шен хазачу бусалба дине а балийна, ялсаманца бекхам бойла, къаьсттина нохчийн къоман дакъа Фирдовс ялсамане хилийтойла. والحمد لله رب العالمين.